Crònaca de Caleseda, Ant bistu a unu piciocu chi no podiat torrai sùlidu po nexi de unu tuponi de plàstica chi nci aiat ingùrtiu e dd'ant salvau. Protagonistas de s'acontèssida, in Caleseda unas cantu dias a oi, dus carabineris, unu comandanti de sa caserma de Tratalias, su maresciallu Beneita Berti, e su vice brigaderi Marco Porricino de sa caserma de Santu Antiogu. Is militaris no fiant in servìtziu e passillendi in sa plàgia ant intèndiu unus cantu giòvunus pedendi agiudu. Un'amigu issoru no podiat arrespirai, nci aiat calau su tuponi de un'ampuddita de plàstica chi ddi firmat s'arrespiru. Lestru s'agiudu, is carabineris dd'ant praticau sa manovra de Heimlich, tècnica po ndi bogai trastus de is bias respiratòrias, arrennescendi a ndi fai bessì su tuponi. A su giòvunu nci dd'ant tramudau in ambulàntzia a su spidali Sirai de Carbònia po is controllus netzessàrius. Is dus militaris no ant sinnalau s'episòdiu a is superioris creendi de ai fatu sceti su doveri. Totu però nd'est bessiu a pillu gràtzias a is litras chi su babu de su piciocu at imbiau po torrai gràtzias a su cumandanti de sa cumpangia de Carbònia, su maggiori Giusepi Licari, e a su cumandanti provintziali de Casteddu, colonellu Sarbadori Cagnazzo. Un'atu sighiu de una bisita personali de su giòvunu in caserma paris a sa famìllia po torrai gràtzias a is dus sucurridoris e ddis donai unu matzu de froris. Assessori dimìtius in Igrèsias. In Igrèsias is dimissionis de is assessoris Alessandra Ferrara e Melania Meo funt su prim'atu de un'impastu nou annuntziau de diora in sa Giunta Gariazzo. Is fortzas polìticas chi agiudant sa Giunta Gariazzo ant firmau un'acòrdiu po custa faina e permìtiu s'intrada de cuatru assessoris polìticus, cun duus de issus nomenaus de su Partidu Democràticu, unu de Sel e unu de sa lista cìvica Gariazzo. S'acòrdiu tenit in contu finas s'ammànniu de sa Giunta chi passat de cincu a seti assessoris e s'assinnada a is cuatru assessoris nous de is dèlegas lassadas lìberas de is dimìtias Alessandra Ferrara e Melania Meo, e de una pariga intre is diferentis po immoi assinnadas a su vice sìndigu Simoni Franceschi e a s'urbanìstica chi giai de cumintzu est tenta ad interim de su sìndigu Emiliu Gariazzo. Su sìndigu in sa giunta noa iat a depi aguantai sa paridadi de gèneri, nomenendi a su mancu duus de is cuatru assessoris fèminas e custu stadu est boghendindi strobus po sa sceda. Asl seti, sanidadi in su Sulcis. Su cuncordu nou de is servìtzius sanitàrius in su Sulcis fait parti sa mobilitada de is tzitadinus e de is arrepresentantis de su Cumitau Unius po sa Sanidadi, chi ant presentau un'espustu po timoria de arrisgus clìnicus e pintendi unus cantu atopus de passientis in dificultadi pròpriu in segus a su tràmudu de is servìtzius. In una cunferèntzia po s'imprenta su presidenti de su Cumitau Paride Reale e su legali chi at iscritu s'espustu, arrapresentanti de is arreformadoris Robertu Frongia, ant fueddau de assètiu sanitàriu in su Sulcis Igresienti e de servìtzius malus meda, chi ant prodùsiu ammànniu de sa mobilidadi passiva conca a is istruturas casteddaias e incapas in su benidori in àterus uspidalis de Cabesusu. Reale at ispricau chi s'assessorau regionali, cun su dirigidori de su servìtziu Marcello Tidore, at iscritu a su cumissàriu de sa Asl de Carbònia Antoni Onnis su binti de su mesi abrili passau, pedendi is permissus preventivus a su tràmudu de repartus e servìtzius spostaus. Eus crètiu aici de informai sa Procura de cantu is dotoris ant decrarau e contau in pùbricu, narat su presidenti de su Cumitau In Igrèsias ant serrau s'uspidali Santa Brabara, isulendi sa reanimatzioni chi sighit a traballai in cussa strutura sena tenni prus is servìtzius de agiudu e is passientis tocat a nci ddus acumpangiai fatu fatu a un'atru uspidali. Àterus servìtzius malus, sighit Reali, pertocant su tràmudu de personali amministrativu, sa farta de collegamentu cun sa tzentrali de su gasu, sa farta de mobìliu in is salas operatòrias noas de su CTO e sa farta de assistèntzia cardiològica po totu is binticuatr'oras. Martis catòdixi is rapresentantis de su Cumitau ddus at ascurtaus sa Cumissioni de Spricula asuba is gastus de sa sanidadi, bàsciu dimanda de su presidenti Atìliu Dedoni de is Arreformadoris. Abbanoa. S'amministradori delegau de Abbanoa, Alessandro Ramazzotti, dd'at torrau a arrepiti oi puru in Commissioni Guvernu de su logu. in Cuntzillu regionali. Sa Sardigna est stètia sa sola a otenni prus tempus po pagai is conguàllius asuba is efetivus gastus de su duamilla e doxi. Immoi perou tocat a ponni manu a su portafòlliu. Sena timoria, rassegurat, is clientis sardus ant a podi pagai in mèdia centucincuanta eurus in cuatr'annus partzius in otu arratas dònnia ses mesis, est a nai unus tres eurus dònnia mesi. Su problema est chi, in mèdia, bolit nai chi su tanti iat a podi essi prus pagu de centucincuanta eurus e perou prus artu meda puru. Millu poita in is diis passaus, candu Abbanoa at cumintzau a pedì is conguàllius, is famìlias si ndi funt atzicadas e is assòtzius de consumidoris si funt furriaus. Su deputau de Unidos Mauru Pili at annuntziau una faina manna e arrecursus a su TAR. Po serrai, su cunsilleri regionali de su PD Roberto Deriu at imputau a s'amministradori ìdricu de incanimentu terapèuticu. Oi in Cumissioni Ramazzotti at postu a notu in su fatu chi a dolu mannu sa Sardìnnia est tambeni una de is regionis cun prus malus pagadoris, però innui tocat a distinghi puru, at ispricau, po nai, is pensionaus funt bonus pagadoris e duncas tocat a ndi bogai is margianis de mes'e is brebès. Seus a disponimentu po traballai a proponimentus nous che a su bonus ìdricu chi giai s'agatat in Vènetu po contribuì a su sustentu de is clientis prus abisongiosus e aberu in dificultadi. Po parti issoru is cuntzilleris regionalis presentis a s'atòbiu ant fueddau cun s'amministradori delegau de s'abisòngiu de amellorai is relatzionis intre sienda e is tzitadinus finas e traballendi paris asuba 'e chistionis ispetzìficas de interessu generali cun is amministratzionis localis. In particulari su presidenti Antoni Solinas at arregordau chi is relatzionis intre Abbanoa e tzitadinus est unu problema aberu chi s'arresolvit seguru cun un'informu prus ampru e cumpletu e cun fainas struturalis. Butega de sa solidariedadi, In Igrèsias oberrit sa Butega de sa solidariedadi, promòvia de sa Diòcesi de Igrèsias e gràtzias a sa Caritas paris a su coordinamentu tzitadinu de is organismus sòtziu-assistentzialis acapiaus a sa Crèsia. Sa butega est collocada in s'ex bocidroxu de Igrèsias in Cursu Columbu e si podit proponni, a su mancu po immoi, che a puntu de arregorta e spartzinada de produtus alimentaris a allogada longa. S'incìngiu de su servìtziu dd'ant a fai in is localis de sa butega etotu lunis trexi de su mese làmpadas a is ses e mesu in presèntzia de s'obispu Munsennori Giuanni Pàulu Zedda.